Ҫӗнӗ ҫулта ҫӗнӗ йӗркесем, социаллӑ тетелсемпе усӑ куракансемшӗн кӗртнӗ улшӑнусем, чирлӗ пулнине ҫирӗплетекен хутсене тивнӗ ҫӗнӗлӗхсем тата кӑҫаллӑха палӑртнӑ ӗҫ укҫин чи пӗчӗк виҫи пирки черетлӗ сюжетра каласа парӑпӑр. Ярӑнма юратаканӑн ҫунашкине туртма пӗлмелле пулсан, канма юратаканӑн укҫа тӳлеме хӑнӑхма тивӗ ҫӗнӗ ҫулта. Крымра, Краснодарпа Севастополь тата Алтай тӑрӑхӗсенче канакансен талӑкра 100 тенке яхӑн налук укҫи кӑларса хумалла пулӗ. Ытла тӗксӗм чӳречеллӗ автомашина хуҫисен те кӗсйи ҫӳхелме пултарӗ. 500 тенкӗлӗх штраф кӑҫалтан 3 хут пысӑкланнӑ. Ҫитменнине тата ҫак йӗркене пӑснине 12 хут асӑрхасан машинӑпа ҫӳреме ирӗк паракан документсӑр тӑрса юлма пулать. Ҫакнашкалах хаса тивме пултарӗ хӗрлӗ ҫутӑ ҫуннӑ вӑхӑтра чарӑнма ӳркеннисен те. 14 ҫула ҫитменнисен социаллӑ тетелсенче ҫирӗпленме йывӑртарах пулӗ. Малашне паспортри палӑртусене кӑтартмасӑр кӗме ирӗк паракан тетел хуҫисене 300 пин тенкӗ таран штраф тӳлеттермелле тӑваҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулта ҫӗнӗ шалу. Пӗлтӗр чи пӗчӗк ӗҫ укҫи 7800 тенкӗпе танлашнӑ пулсан, кӑҫалтан вӑл 9489 тенкӗ таран хӑпарӗ. Ку вӑл пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫен 85 проценчӗпе тан. Чирлӗ пулнине ҫирӗплетекен хут электронлӑ та пулма пултарать. Хӑшӗнпе усӑ курассине ҫын хӑй суйлать. Пӗр паха уйрӑмлӑх пур. Электронлипе сипленмелли вӑхӑта сыватмӑша кайса ҫӳремесӗрех тӑсма май килет. Ҫемьене ҫӗнӗ кайӑк килсен тупӑш та кӗмелле. Енчен те пӗрремӗш ача ҫуратакансен пӗтӗмӗшле тупӑшӗ пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫен пӗр хут ҫурринчен иртмесен вӗсене уйӑхсерен 10 000 яхӑн укҫа тивме пултарать. Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина.